52% tax, 52% tax, 52% tax. La, kouma zot kone, nou finn fer sa parski nou kont ogmantasion pri lesans ek diesel ki ena enn mwa de sela finn ogmante. E de se fet, ena boukou kiksoz finn ogmante, ena boukou taxi inn fer zot pri monte plis ki bizin, ena bann taxi trin finn monte, ena demann lor dipin, ena demann lor transpor piblik. Me erezman nou resi fer blok sa, parski sis fwa pri lesans ek diesel ti bese dan lepase, e pa ti ena okenn bes ni pri lesans, ni diesel, ni transpor dotobis. Donk la, sa manifestasion finn fer avek bann fors sindikal, bann konsomater, fors de la sosiete sivil, ek bann lezot manm di piblik. Touzour de trwa dimoun lao dan minisipalite pran enn desizion pou anpes lakse, ki zot revir zot desizion a la dernier minit. Non. Respe pou respe, nou respekte laprosedir, nou respekte laprosedir, zot dir nou vini, me mem ler tardivman avek retar, ki Larian inn rantre, wi, nou fer nou parkour dapre nou itinerer ki nou deside, nou rantre e nou pe reklam enn, mintnan, bann sitwayin pe reklam ki Jardin de la Compagnie vinn enn espas de Konpagni! Espace de liberté! Jardin Konpagni! Espace de liberté! Espace de liberté! L'espace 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 de liberté! Nou lespas de liberte! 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 Nou lespas